Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang ulôn tuan muliakan, yang pertama yaitu menyangkut doa. Na limong boh doa, siap tak siap, mau tak mau mesti dihafal. Oh Teungku, lôn hana lôn hafai pakiban? Ingat-ingat. Oh Teungku, lôn ingat pih bagaih tuwoe pakiban? Berarti hafai hanjeuet, ingat pih bagaih tuwoe, maka mesti baca ulang-ulang. Baca ulang. Peue man doa limong peukara nyan? Yang pertama, doa minum air zam-zam. Keunan umi watée keuneuk jieb ie zam-zam, nyan na doa. Peue doa jih? Nyoe takheun, lôn tuan kheun ureuëng ran TikTok jeuet. Jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Inni as'aluka. Inni as'aluka. Ilman nafi'an. Ilman nafi'an. Wa rizqan wasi'an. Wa rizqan wasi'an. Wa syifaan. Wa syifaan. Min kulli da'in. Min kulli da'in. Wa saqamin. Wa saqamin. Bi rahmatika. Bi rahmatika. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Nyan doa jieb ie zam-zam, mak-mak, nyan mesti neuhafal. Man meunyoe andai kata hanjeuet hafai, berarti beuseuring baca. Yang kedua, doa memasuki Masjid Nabawi. Meunan tanyoe tamong Masjid Nabawi, na doa mak. Doa nyan na dalam buku panduan umroh nyang ka lheueh tanyoe bagi. Yang ketiga, doa salawat memberi salam kepada Rasulullah. Manakala tanyoe ka lheueh tabaca doa memasuki Masjid Nabawi, maka meulangkahlah kaki tanyoe keudeh bak teumpat makam Rasulullah. Meunan troh bak makam Rasulullah, maka peue doa nyang mesti takheun? Yaitu sunat ateueh geutanyoe untuk memberi salam. Salam. Kiban salam jih? Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Safwatallah. Doa nyan juga na dalam buku panduan. Man, meunyoe andai kata hana tahafai, jeuet Teungku? Jeuet, beuseuring ulang. Pakon, seulama tanyoe di Madinah, seuring geutanyoe untuk masuk Masjid Nabawi. Troh lam Masjid Nabawi, adab tanyoe ngon Rasulullah, yaitu memberi salam. Jadi, Teungku, nyang miseue tanyoe takheun salam mantong nan Rasulullah jeuet, Teungku? Pakiban contoh jih? Ai, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Ya, nyan jeuet. Nyan sekurang-kurang jeuet. Sekurang-kurang jeuet. Jeuet. Karena itu juga salam. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Yang keempat, doa yang mesti dihafal, yaitu doa memasuki Masjidil Haram. Watée tatamong bak Masjidil Haram, na doa nyang tanyoe hafai. Man beujeuet doa nyan. Oh Teungku, meunyoe takalon, oh, meunoe mak, agak payah bacut. Manakala geutanyoe tatamong u Masjidil Haram, meunan tatamong tajak buka buku payah. Man kiban cit, mesti tahafal. Man hana panyang doa nyan. Yang terakhir, yang keulimong, doa yang wajib dihafal oleh seluruh jamaah umroh, yaitu doa melihat